nana dabra song salangmani kokthai o kokthai tabuk nangui tongo sajangmani kerang kothmarogo Saroksa Bothob Kongkela Bwtwi tui klango hnei obo haino chini tipra sarokni kopal kubuni thaini Kongkela biri phaiye Saroksa Bwtwi no susigi plan reui chawai klangui paithago Saroksa Bothob Kongkela Bwtwi tui klango o Saroksa Bwma hinjangnai saboni Bwtwi wngkha siniya uino yakhaiba situtui no o Kongkela Bwtwi no ma naikol jawo obo haino chini tipra sarokni laibuma tei kopal jora lairiruk tokti khompairiruk Saroksa Bwma sinika bwsano nijini bwsada na Kongkela bwsada obono saimani no o Saroksa Bwma khakla bubui chirigui berengmani phia o Saroksa Bwma Bothob kwrwi sani Kongkela Bwtwi tui klangma bai situtui phano tabuk pusiui ma tongo Saroksa Bwma Kongkela bwsa hinui siniui no khakla bubui chirigui kabui guriui ani bwsano kifili manani bagui hinui chirikhogui kapmani o kokthai rok obo haike no Saroksa Bwma kabui tongmano nugui gana ginini tai Saroksa rok khairok jagui bini Bwtwi no Rwtwkgwi manani bagui khakla phehelui kablaiui Rwtwklaimani kokthai obo haino tabuk khoroksa ha dofano hamjangnai ha dofani bagui theirinai hwnui aguli rajbarini simi himbui delhiwo thangnani hinai thangmani tabukbo himbuino tongkhu baksaba bono khairok jagui bono support khlaiui chamung nungmungrok rwmani nugo obo haikeno tabuk suk joratui himbuino tongkhu borom gwnang David Mura Singh nainedi chini tikhereng koktomani mangpiliwo bener kok firmani kok nono muli ada sih mau. Dah deh. Oh. এখান থেকে কুকুরাঝাড়া কত কিলোমিটার হবে? 6-7 কিলোমিটার। phụ tới rồi đi qua cái gì cảm thấy nha. Nah. Thank you very much. हमारा भाई यहाँ कामतापुर का धुबरी डिस्ट्रिक्ट हाँ धुबरी डिस्ट्रिक्ट का हमारा चाईबारी का भैया ऑल आदिवासी आसाम स्टूडेंट एसोसिएशन का लीडर भैया का नाम गुलाब बड़ाई है। हाँ गुलाब बड़ाई उन्होंने हम लोग को ये ठंडा पानी और ये माजा कोल्ड ड्रिंक्स डोनेट किया ताकि हम लोग का जो ये मूवमेंट हम लोगों ने जो अगरतला से पैदल मार्च शुरू किया इसमें हम लोग आगे बढ़ने में थोड़ा सा हम लोग को सॉलिडेरिटी सपोर्ट देखिए इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद और थैंक यू वेरी मच हैप्पी जर्नी गॉड ब्लेस थैंक यू मिलेगा हाँ आप लोग कॉल कीजिए थैंक यू नंबर तो ले लीजिए थैंक यू चलो